Кыргыттар дорооболорум. Дорооболорун. Сахалыы ыраастык саҥарар рубрикабытын салгыы ыытабыт. Бүгүн аттыбар кэлэн олорор Аня. Аня, хаһыс кылааскыный? Ситтис. Ханнык оскуола? Ситтис. Барыта эттэ. Билигин үс тылы тылбаас этэбин, онон эн сөпкө этих хайата хөбүн таайыта. Азарт диэн баар, күүрээн, эбэтэр көхтөөх. Хайата буолуой? Баар дуу, күүрээн да көхтөөх? Күүрээн. Күүрээн, саамай сөп. Молодец. Аны дьэ, более-менее диэн тылы таайыахха. Таайым үс быһаарыба. Ону таһынан кыраты уонна син аҕай. Син аҕай. Син аҕай, саамай сөп. Молодец. Уонна бүтэһик тыл загадочный диэн ханна өйдүүгүнүй? Ким да билбэт. Дьэ таайым, аптаан Дьикти таайтарыылаах. Дьикти, наверное. Дьикти, саамай сөп. Дьэ, Аня молодец, сөпкө хоруйдаата, онон дьэ сахалыы ыраастык саҥарарга кыһанар.